Les vagues de Virginia Woolf. Je vois un anneau, dit Bernard, suspendu au-dessus de moi. Il frémit, suspendu dans une boucle de lumière. Je vois une dalle d'un jaune pâle, dit Suzanne, qui s'étend jusqu'à une raie pourpre. J'entends un son, dit Rhoda, gazouillis, guilléry, gazouillis, guilléry, qui monte et qui descend. Je vois un globe, dit Neville, suspendu comme une goutte au flanc énorme d'une colline. Je vois un gland cramoisi, dit Ginny, torsadé de fils d'or. J'entends quelque chose qui piaffe, dit Louis. La patte d'une grande bête est enchaînée. Elle piaffe et piaffe et piaffe. Regardez la toile d'araignée au coin du balcon, dit Bernard. On y voit des perles d'eau, des gouttes de lumière blanche. Les feuilles s'amassent contre la fenêtre comme des oreilles pointues, dit Suzanne. Une ombre tombe sur le sentier, dit Louis, comme un coude replié. Des îlots de lumière flottent sur l'herbe, dit Rhoda. Ils sont tombés à travers les arbres. Les yeux des oiseaux brillent dans les tunnels entre les feuilles, dit Neville. Les tiges sont couvertes de poils rêches, courts, dit Ginny, et des gouttes d'eau y sont accrochées. Une chenille s'est enroulée en anneau vert, dit Suzanne, et ses pattes émoussées y font des encoches. L'escargot à coquille grise traverse le sentier et couche les brins d'herbe derrière lui, dit Rhoda. Et la lumière des vitres flamboie par éclairs sur les herbes, dit Louis. Les pierres sont froides sous mes pieds, dit Neville. Je sens chaque pierre, ronde ou pointue, séparément. Le dos de ma main est brûlant, dit Ginny, mais la paume est moite et humide de rosée. À présent, le chant du coq gicle tru comme un jet d'eau rouge dans la blanche marée, dit Bernard. Les oiseaux chantent, en haut et en bas, ici et là-bas, tout autour de nous, dit Suzanne. La bête piaffe, l'éléphant à la patte enchaînée, la brute énorme piaffe sur la plage, dit Louis. Regardez la maison, dit Ginny avec toutes ses fenêtres blanches de store. L'eau froide commence à couler au robinet de la souillarde, dit Rhoda, sur le maquereau dans la jatte. Les murs sont lézardés de lézardes d'or, dit Bernard, et les feuilles mettent des doigts d'ombre bleue sous les fenêtres. À présent, Madame Constable remonte ses gros bas noirs, dit Suzanne. Quand la fumée s'élève, le soleil décolle du toit comme un panache de brume, dit Louis. Les oiseaux chantaient tous en chœur au début, dit Rhoda. À présent, on déverrouille la porte de la souillarde. Les voilà tous envolés. Les voilà tous envolés comme une volée de graines. Mais il en est un qui chante près de la fenêtre de la chambre, seul. Des bulles se forment au fond de la casserole, dit Ginny. Puis elles montent, de plus en plus vite, en une chaîne d'argent jusqu'à la surface. À présent, Biddy racle les écailles du poisson avec un couteau ébréché sur une planche en bois, dit Neville. La fenêtre de la salle à manger est bleu sombre à présent, dit Bernard, et l'air ondule au-dessus de la cheminée. Une hirondelle est perchée sur le paratonnerre, dit Suzanne, et Biddy vient de poser bruyamment son seau sur les dalles de la cuisine. Voilà la cloche de l'église qui sonne son premier coup, dit Louis, puis les autres suivent. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Regardez la nappe, sa blancheur flotte autour de la table, dit Rhoda. À présent, il y a des ronds de porcelaine blanche et des stries d'argent près de chaque assiette. Soudain, une abeille bourdonne à mon oreille, dit Neville. Elle est là, elle est passée. Je brûle, je frissonne, dit Ginny, je passe du soleil à l'ombre. À présent, ils sont tous partis, dit Louis. Je suis seule. Ils sont entrés dans la maison pour le petit déjeuner, et je reste debout près du mur, parmi les fleurs. Il est très tôt, avant la classe. Fleur après fleur fait moucheture sur les verres profonds. Les pétales sont des arlequins. Les tiges émergent des trous noirs au-dessous. Les fleurs nagent comme des poissons de lumière sur les eaux vertes sombres. Je tiens une tige à la main. Je suis cette tige. Mes racines s'enfoncent dans les profondeurs du monde, traversent la terre de briques sèches et la terre humide, traversent des veines de plomb et d'argent. Je suis tout fibre. Tout tremblement m'ébranle et le poids de la terre pèse sur mes côtes. Ici en haut, mes yeux sont des feuilles vertes qui ne se voient pas.
Je suis un garçon en costume de flanelle grise avec une ceinture bouclée par un serpent de cuivre ici en haut. En ce lieu, en bas, mes yeux sont les yeux sans paupières d'une figure de pierre dans un désert près du Nil. Je vois passer des femmes qui vont au fleuve avec des cruches rouges. Je vois des chameaux qui tanguent et des hommes en turban. J'entends des piétinements, des tremblements, des remuements autour de moi. Ici, en haut, Bernard, Neville, Ginny et Suzanne, mes parodas, écument les parterres avec leurs filets. Ils écument les papillons à la cime dodelinante des fleurs. Ils effleurent la surface du monde. Leurs filets sont pleins d'ailes palpitantes. « Louis, Louis, Louis !» crient-ils. Mais ils ne peuvent pas me voir. Je suis de l'autre côté de la haie. Il n'y a que de petits œilletons entre les feuilles. Ô Seigneur, faites qu'ils s'en aillent plus loin. Seigneur, faites qu'ils posent leurs papillons sur un mouchoir sur le gravier, qu'ils comptent leurs petites tortues, leurs vulcains rouges et leurs pierrites blanches. Mais faites que je reste invisible. Je suis vert comme un if dans l'ombre de la haie. Ma chevelure est faite de feuilles. Je suis enraciné jusqu'au centre de la terre. Mon corps est une tige. Je presse la tige. Une goutte suinte de l'orifice et lentement s'épaissit, grossit de plus en plus. Voici que quelque chose de rose passe devant l'œilleton. Voici qu'on glisse un regard par le petit trou. Ce regard vient me frapper. Je suis un petit garçon en costume de flanelle grise. Elle m'a découvert. On me frappe sur la nuque. Elle m'a embrassé. Tout est détruit.